Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika Timor-Leste ho Ministériu Transporte no Komunikasaun halo ona koordenasaun ho liña ministeriál hodi antesipa fenómenu eklipse solár. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Xefe Departamentu Meteorolojia, Flaviana Fernandes, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, eis Merkadu Lama, segunda-feira, loron 13 fulan Marsu tinan ne'e. Flaviana Fernandes informa, fenómenu eklipse solár sei mosu ou akontese iha loron 21 fulan Abríl tinan ne'e. Di'ak, husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika, neste momento ita halo ona koordenasaun ho ita-nia liñas ministeriais sira, inklui turizmu no mós ministériu estatál sira, ba iha eventu ne'ebé mak sei akontese iha dia 20 de abril, hanesan ne'ebé mak ami-nia parte téknika, meteorolojista sira esplika ona, nia lala'ok, bainhira no sá oras maka atu akontese. Nune'e, hamutuk ho liña ministeriál sira, ami identifika ona ami-nia meteorolojista sira na'in haat, hodi bele desloka hamutuk ho ita-nia liña ministeriál sira, ne'ebé mak ita kria ona ekipa ba ne'ebá, ne'ebé husi parte Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika, ita iha meteorolojista na'in rua, ne'ebé mak ita sei desloka hamutuk ho ekipa rua ba iha Lospalos, no mós rua ba iha Lautém. Xefe Departamentu Meteorolojia ne'e alerta ba povu tomak, bainhira fenómenu eklipse solár ne'e mosu, labele haree ho matan-tanan, maibé tenke uza ókulu espesífiku ida hodi fihir. Nia rekomenda, karik komunidade balun sosa ókulu hodi haree fenómenu ida-ne'e, tenke sosa ókulu espesífiku, tuir standar, maibé iha Timor la iha, entaun bele uza ókulu lasbesi nian, kuandu ne'e mosu la iha, bele uza ókulu metan, maibé husu labele haree kleur. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.